Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna palou pui tuang e. Mark kabamv 9, karian 41 khou rui 50. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Ai rui nangniw khou kachang kalangna sa e, thow kamei rui nangniw Khristamei swpui zaeng rui nangniw khang duichu buangcna sini tiizanglou e thei, katuang swan khat sini maan dat mak khe. Thow puni lwmmei, nthiammei, alau ganv khat ta phay tisuiloupuimei ta thu, kaguang riang khou napriak tauc daihmei ntalouna duipui khou phayloumei rui kakhang gay ra e. Nang baanv rui nang ta tiphay sui khang sw e thei, hei tei dan gan o. Baanv kanei naina amit dat makmei mai khou tatmei khang suang thu, baanv akhat makna ringhmei khou gutmei rui nang khang gay ra e. Khatni nang phay rui nang ta tiphay sui e thei, hei tei dan gan o. Phay kanei naina meickuam khou phayloumei khang suang, phay akhat makna ringhmei khou gut kanmei rui nang khang gay ra e. Nang mik rui nang ta tiphay sui khang sw e thei, hei tei lat gan o. Nang mik kanei naina meickuam khou phayloumei khang suang, mik akhat makna Ravguangc guangcdic khou gut kanmei rui nang khang gay ra e. Meickuam khou tei kaniw tuang nthan tabui nungc sini thei dat mak khe, khatni mai tei tabui nungc sini amit dat mak khe. Kalam thu meic kathuicna ta mai rui sw nthan puni. Ntei hei gay e tiki, ntei hei bumtan kan e thei, mit ti hei akumhna tibum dat nina cho? Nangniw rana lungc khou ntei tinai o, kumna nangniw khat khat kakhou chuzaenghna lungc o. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zaeng khou bammei nziandiangmei achai kana guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu ti hei kakhymlou e samei kiu thu, aniu ta tabui tabui puri ni nuan ti ta ni thei, mei tei dan gan o, lat pat ro twna salou e. Samei kiu thu, aniu ti hei ramh khatna rui sini tiphay sui mak khang, sw nkhamna mak khang. Samei kiu thu Jisu Khrista thei lay ni tuang nai ti thu, aniu lingna nchumhmei nthanmei chaeng khou tat khang karam ni nai e. Samei kiu thu Jisu Khrista ruina kalat khou tanna, akhatni nthuk kanmei lat khou samei hei, nang baanv rui nang ta tiphay sui thei, nuan ti ta ni thei, mi tei dan tap gan o, nang phay ruina mi tei nuan, nang ta nuan ti ta ni thei, mi tei ni dan tap gan o sa e. Nang mik ruina nang ta nuan ti ta ni thei, mi tei kuat pat ro, lat pat ro sa e. Aniu maansei kaguayna Khrista rui samei lat kaling literally follow sw thei, aniu mik makmei ni phay baanv baumei tapmei sin mak tuang ni the. Tiki kamei ruina samei tuang hei akumh tuang ta cho? Meic baanv ruina sau e, kumna aniu rui ni nuan ta ni, makai nuan ta dinc pat re, sau sw sauna ni sa e. Meic phay rui ni ta riu twmei bang tei ta re, mik rui ni zauh riu, kahaw zauhmei khou ruina kahawmei pat re, kahawmei khou ruina nuan ta ni. Heikumhmei zaeng khou ruina, kumna aniu phay baanv mik rui ni nuan peyna ta ni. Mi tei synriap thay khang, akhang thay khang aniu tei hei kaw pu tuang the. Simei gay makmei ta nimei kaguay tei hei dan tap gan o. Samei kiu, aniu nuan key nimei khou tw ruina aniu mi kei tw ruina rey thayna bam ni nai e. Kamaan zang key mak khou hei zang kahow thau thei mi tei kamaan tei dan tap gan o sa tuang e. Kamaan zang thuk ri kan ni thei, tei phuay pat khang kung e. Heikumhmei zaeng khou ruina Khrista rui khaloumei paan khou rui aniu panty khou ni mi tei nuan key nimei tuang kaguay tei aniu ruina thay lana, mi tei dan tap gan ni thei, kathei lay chui ngammei sw puni the. Khrista rui chwnmei khou aniu ni Ravguangc kai khou tingkauh kai thangc guang khang aniu guay ta kawloumei kumna, aniu maansei guay ni tingkauh tang puni. Tiki aniu phay, aniu baanv, aniu mik ta synriap thay mak ge thei, aniu khamh khou, meic kuam khou, mit dat makmei kai, mei khou kai puni twna aniu khang ni salou pui tuang the. Kum zaeng khou ruina tingkauh khatni Ravguangc bam ta aniu ruina laatow makna thei kamei ni mak suang thu, aniu baanv, aniu phay ta synriap thay lana, aniu khou khamna bammei kaguay ta latgan ngam lana, Ravguangc kai guang tangmei rui gay e twna aniu khou karian pui tuang e. Samei kiu thu Jisu Khrista tuang lat tei kummei tuang kaba cho twmei tei aniu rana thay khang kage nai e. Literally, kamei rui samei ling tei kumna phay baanv dan tap khang ramh mak khe. Tiki aniu ta nkhamna bammei ta tabui tu rui cho twna rav kalum nina, Hei tei kamaan tei phu pat lana hei tei danv tap ganv o, nap bammei kaguay ta lat ganv o, na bumaengh chaeng tei swn ting o twna sa tuang e. Heikummei zaeng khou rui kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang ngamv tei ruina simei ganv bammei kaguay, nap bammei kaguay, panty khou sw katuak katinmei tiphay suimei kaguay tei hei lat ganv ngam lana khatni danv tap ganv ngam lana gaymei panty khou, Ravguangc rui chwnmei panty khou aniu ruina khat khat ta nzianna, duisu buangna sini luan karina, aniu Ravguangc zanc khou ruina taanv gay taanvna bam khang kamei ruina suaihiamloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.